Bulolo. Her name is Bunolo. Makatrende. Uyababhulisha abantwana bamaXhosa abaxelele uba mabathini apha. Bunolo. She treats people badly. She said there are no appointments. We must walk in. That is what she said over here when they're doing shit. Jongani intloko nomntanam. Yi-manager. Akho Lesotho ke apha. Kusekapa sixoxisana kakuhle thina apha namagweja. Amagweja siphethe kakuhle gqithi nalo msuni wenziwa apha. Nansi intloko yomntanam yenzelwe amasende katata. Molweni bethunana molweni. Ndizama ubuyela kule nto ibenzeke izolo. Apho bendikho. Unobangela woba ndithethe ngela hlobo okanye andizuyiphinda in fact laa nto bendiyithetha ne. Not that ndintloni but kuye kudepend kwinto yoba wenze ntoni nini kum into yoba ndiphendule ngela hlobo okanye ndireakthe ngela hlobo. Ndifowunile on a Monday, a phone call. Ithi intombi ibisefowunini, I think uBunolo okanye ngulo bayi-2 in fact abaphandle phone ndiyive phaa izolo kusasa loo nto but ndizawuya kuleyo. Kuthiwe no, ma'am, asisazithathi ii-walk-ins. I mean asazithathi appointments senza ii-walk-ins yamani. So ndithi okay. Kuthiwa ufuna ukwenza ntoni? Ndibathumelele i-pic on a Tuesday. Yeah, for the video into yoba ngiyathanda umntana menziwe le nto. Athi okay ewe siyayenza into leyo. Ifibre yakhe imalenga ngeyethi fibre imalenga. Ndithi kulungile nangxaki. Nge-weekends niyasebenza mas. Athi ewe siyasebenza nge-weekends. Alright, ingabi nangxaki. Eva umuntu wesibini. Ndiphinde ndiyaphilele ndiyabona usho guys anisazithatha. Athi ewe kuba inguDisemba ntontoni. Ndithi oh okay, not a problem. Anivuli elina ngumbuzo wayizolo ke ufika kwam ndifike nge-5:45 ndisuka emsebenzini ndiqoba khe bandiphumele phaa because andifuni kulaa nto bekugcwala ntontoni. Ndithanda uba ngokuqala kumo wam noba ndiyaphi mna ndithanda uba ngokuqala kanti bengowesibini ndiyazi mos abantwana bayi-2. Ufika kwam ngaloo 5:45 ndihlale bafika abantwana bathi bamenze 10 minutes ndithi okay fine ndiyeza ndiza kunika imali yothenga inwele ntoni. Sithenga inwele sifike sekutyhiwishiwe for ungena ngaphakathi sithatha amagama okanye kuyabhatalwa. Ndicela ukudlula ebantwini xolweni wethu xolweni. Ndicela ubuza kwenzeka ntoni. Siyafika wethu thina besilapha ngaphambili but naku lo bendimshiya apha etyhwini mntana ukhona uhlela apha esitulweni akathethanga ungumntu okwayethi umzala wam. No, sithe makabe chopha phansi seqala ngabantu be-appointments. Ndithi appointments benengathanga ndizithatha appointments. Intombazana ekuthiwa nguBunolo igama layo ephaa ifront ubuso bayo bundinike nje into yoba andizukuhoya kanene uzawulinda. Ndithi mamela ndicela uxolo kwisisebe lapha cama uxolo wethu kancinci ngokuphazamisa. Ndiyabuza kaloku kwenzeka ntoni because ngoku ndifika sekukho abantu abaphambi kwam. Fine bangaphambi kwam kuba bendike ndaphuma emgceni. Ke ngoku ndibacelile ndathi ndicela ukuba bame ndidlule. Athi no, zii-appointments. Ndithi njani? Yabo zii-appointments. Siyakhumsha ke nokhe uba ngumSuthu ndingumXhosa. Mna ndimazi ke shem noba ngumSuthu ndimbona nje bezithethele i-English ndibe-assume into yoba imani inoba ngomnye nje abantu abangasaziyo all isiXhosa because abaSuthu bayathanda usazi isiXhosa ke. Bendingalindelanga uba basazi. Ndiye into tyhini ibe ngulo back and forth kule queue. Aze umfutshane xa be-assistant manager kwenzeka ntoni ndicacise. Ndibabonise nge-conversations zam ngoba uthi omyeni nani bebethetha nam kutsho lo Bunolo uthetha nalo mphangela aphangela naye akathethi nam umane ndijonga qha ugqibele kwelo loba ucela ubhatalisa abantu be-appointments. Ndimbuze ubhatalisa abantu be-appointments njani kodwa buthe kwenza i-walk-ins only. And nangoku ekuseni ndithe ngoNmetyhini ndathi anivule eli na kulaa nto uba inguDisemba. Wathi umntu ophendule efowunini no sisavula ngala 8. Ndiqoma okay it's fine noba sendi-early kakhulu ndirayithi apha etyhwini ndizawuhlala. Athi bapha abantwana kutsho lo ndibona uba yi-assistant manager. Bapha abantu ndithi hayi nabo abahleli apha esitulweni. Bayizokwenza ntoni? Ndithi Bridget ndithi jongani kulo mcaciso wakhe uba akayani noba bethi mna ndithetha naye naku lo mphangela aphangela naye kule colleague yakhe. But bajonge ezi-conversations zam. Athi omnye hayi yayindim lo wawuthetha naye kutsho phofu lo lapho uthatha ke ngoku appointments ubhatalise abantu be-appointments. Athi bindim
ngale mini athi lo ndima apha kusasa lo bephendula apha ngoba ubuza into zovula lo eli into ndithi hayi kuba engoDisemba like nditshilo uba asilantika sivule eli noba ngoDisemba na xa usithi xa ngoDisemba kaloku benceba ndivula eli hayi ndim lona sisi ndithi nguwe okay athi in fact bapha abantwana ethi nabo bathatha abantwana sisi abachophisa esitulweni oyi-1 achothiswe phaa omnye achothiswe kwenye indawo athi lo ndingxole kakhulu ngaye no man akeze na ubani bani emsebenzini afuna ubiza amagama abantu akeze na ubani bani emsebenzini bona ngakafika kuthiwa akezi sibe isitulo esingesenye sithathwe ngomnye wosisi we-appointments omnye usisi we-appointment uyavasa ntoni uzakwenza naye ezi zinto bazozenza ezi-braids athi no ndizawusendilinde lona wethu agqibe ndiyathanda isandla sakhe asiqala uyapha kulaa ndawo ndingumntu oyayo nam ndenze phaa ndenza kahle wethu benza kahle athi uzawulinda ubani lo ukhoyo but unentloko uxolele nokumncedisa wethu amkhelele inwele ke ndihlala isitulo ndilinde iphele 45 minutes akakenziwa lo wamntana bonke abanye abantu banabantu ndiqomba nditheni napha ndiyalingwa ndithi hayi bethuna nasanifuna abantu bade basebenzise i-diction words zesiXhosa ukuze imini yamamamele kwenzeka ntoni apha ngoba ndide ndasayina wena kuwe Bonolo wandinika la face inar andimazi noba betheni shem but eberongo nje ekuseni emhlamba kayo ntoni morning person yes abantu babazi-morning doors ne-afternoon doors ndithi kaloku nisebenza ngabantu bethuna nimayibe khona i-communication because umntana uhleli by 45 minutes ndilapha akakenziwa la mntana akho nomntu ongathi uyaphithizela ndigqibele kutsala iinwele zakhe bengola le ntombazana ifuna umntu okwenza lo mntana intloko wasendlini enziwe kumntana sekhaya ndibona shem uyenziwe nditilizana uvule umlomo kangathandi like istyle sakho uthi nongicela ikhiwe kangakanani nto umuntu uyathetha andizuhlala apha ndilinde loo nto ndingumntu uyehlale ke mna ke sanibalinde ndihambe ndigoduke ndiyokwenza ezinye izinto ndizishophini ndeze izinto ezenziwa ngabantu nge-weekend hayi bo afune lo mntana besincedisa laa mntu entloko bemncedisa for uba amenze athi mama kufika umntu apha kangiqalwayo intloko kwireyi yesibini ye-braids afike umntu athi ndicela undenze bani abize lo sisi wenza lo mntanam athi omnye ayiboni ndinentloko athi hayi kaloku bendingafowuna ndayenza i-booking ndathi ndicela ukwenziwa nguwe nditofika kwam ndithi okay bookings ivele kule nto yothetha wethu shem sisi wabantu ba hayi usisi ongumsuthu naye yathetha ke shem isiXhosa ne-English acacisa uba hayi bendiyenze i-booking nini between Monday and Tuesday ndithi okay between ntoni ndithi hayi man ndiyalingwa apha nasekuseni ukhona ebesemva kwam wadluliswa yena uyenze Thursday nje mandilapha Friday morning Saturday morning uyenze Friday hayi andithi hayi man ndiyekile le nto iyagqitha kwasekuseni so ngoku iyaphinda yavuka endivuke ke ngumntana msesenziwa iqale apho le nto ndaqomba hayi mntasebanyathele emsileni ngokusami yuba inyathele emsileni anaxesha loba umntu wathi nditheni ke ngoku ndizawuektha ke ngoku yabona laa drama kuthiwa sinayo obabukrwada hayi buzawuphuma because ndiye ndabusave ekuseni obobukrwada ndathi ndathetha polite ithe enye intombazana hayi ndicinge sisi uyayithanda English ngoba lokhu besithetha English mos napha etyhwini ndithi kaloku asivani uba omnye uthetha oluphi ulwimi yiloo nto naye loo ntombazana ebipha etyhwini inibhatalisa ubunolo ndiye ndathetha naye isiNgesi ndisenzela uba ndikwazi uvana naye ndiyayiqaphela uba bathetha English abantwana abasebenza apha nalo usebenza apha efront andimazi uba uthetha ulwimi ngoba ndiyenza ke ndathetha isiXhosa asikandiphenduleke nge-English leyo ngoba ndiyingena umntu othanda usebenzisa i-English gqithi uthi indlela ebupolite ngayo kwasekuseni ndabe ndiqonda uba ayikho le abalapha emva kwam abantu babhizi bathi unjena lona ayikho le nto ayenzayo and ezi zilot zaba bantu balapha ngabantu abathetha ulwimi lwabo ndithi tyhini hayi andisafuni nothukisa ngaleyo into usendithuka yena ke ngoku ndiqomba hayi mani tshini le ntombazana indenza iyandilantika mani ebendifuna ndilantikile ndaqomba andingomntu ungalantikiyo but andifuni ulantika ndancama ke ngoku ngondiphuma enqoma ndiyacaphuka security shem iyandicela kahle sisi ndiyaunderstanda yonke le nto ithetha but ke ngoku kuyo yonke le nto yenzekayo bangayidile ndathi nanku umntu wenza idelay umntanam kuthiwa uphakamisela isitulweni ngoba lokhu lona we-assistant manager akatshonga uba into yoba lo mntana uncedisa le cherry uza kwenza uba yile cherry inwele ndithi no nditshilo Bonolo ndathi uthi inamakekho ubani umntanam uthi akekho ubani uzawukulinda lona wenza lo mntu uzawude amncedise nditshilo before ndihambe wanqwala intloko
because bejonge phantsi, and she nodded while she was writing abantu bebabhatalisa phaa, nam ndabhatala ndahamba. So ibe njalo ke le nto yoba hlala ingakuba bendingumntu orhalela uthuka mani sendithetha lantika ndisithi ngamalantika la wenzileyo kungenxa into yoba iphelelanga ibraids le befama uyenziwe umntanam. Ndigezeleka nje phaa kulaa ndawo, ndigezeleka ekuseni nangoku afternoon. Hayi bethuni, andivumi ngam krwada ke right, andizukhanyela. Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Nangima ku-expose ubunolo losebenta akuleya salon lesiyibona. Uthi ubunolo ubhulisha abantwana bemaXhosa. So usikhombile i-hairstyle yomntwana wakhe lo bekayenda lapha, nasho ukuthi le hairstyle yimbi. Why bamchine ngale ndlela? I don't know, maybe it's just me. I don't see a problem ngalo mchino lo yami. Ngibona ukuthi umchino right, and ngibonile kuma-comment sections people were just asking ukuthi hey bo, what's the problem ngalo mchino, because umchino right, we don't see a problem thine kulo mchino. What are you talking about? Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.